11 August 2024 hot current ndi program imene ili pa network yanu padakali pano pa Times Television TTV Times 360 Malawi Facebook page komanso available on Airtel TV ngati muli nayo mafoni mwanumo kapena muzipangizo zanu za internet komanso timapezeka pa YouTube. Program imene imakhalapo program imene timabwera pano ndicho linga chokuti tikambiranepo nkhani zikulu zimene zuchitika mdziko muno, tikamakambirana nkhani zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Tokoze Ambuye kumwambako kuti abale athu amene anachokapo nthawi yayitali abwera talandire mwapaderadera alendo athu kuchokera ku town aizomo talandirani kwanu tengo mudaka njo aya chimwene kumakumbukira kwanu awa ndamapango samalikonda dzina limeneli koma dzina limeneli by fire by thunder vayana chunga takulandirana chimwene anga mutasowa ni chuma sabata pafupifupi anayi makapumula ndizo takulandiraniso zokuti munali kuti palala lisakuziwa pachifabanda ndi achukisa panjosi angalula abanda angalula kuti kacholinga chonchani mbali yauko tinda nsukuluzi ya Jona Pankuku takulandira na nsukuluzi yatokoza ndipo mbali yakuno muli ndine ndevu zamwayi Wonder Msisya. Program imene imatifika ndi thandizo lochokera ku Series Enterprise. Timve uthenga waka muna amenewa. Sally's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Proud sponsors to Series Enterprise amene amagulisa katundu wa stationery komanso electronics ndipo ali ndi ma offices zawo mzinda wa Zomba apa pa Steers apa owa neighbor wa Steers ndi amene wa Series Enterprise komanso ali ndi ma offices zawo ku Lilongwe. Amenewa tiyendi tizikagula katundu wawo chifukwa amachita zotheka kuti inu muzimva nkhani zikulu mdziko muno. Ulemu wanu bwana Pita ndanyamata anu ndasungwa nanu kumeneko. Tabwera azibambo mwinu muli apa mwina ndi nkhani zitatu. Nkhani yoyamba tufuna tiunike convention ni mwambo umene udaliko ku Lilongwe ku MCP kumene amakambirana zina ndi zina zokhuza chipani chawo komanso kumapetoko kudali kusankha anthu ena maudindo osiyanasiyana ndi ambiri chinthu chathu chili kungosankhako koma tizinena kuti convention si amangosankha ayi adakambirana zinthu zambiri. Kudali report lochokera kwa Treasurer General umeneko kudali report lochokera kwa Secretary General kunaliso report yochokera kwa Director of Elections kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji ngati sakulakwisa in that order, I think something like that. However kumapeto kwake ndi kumene adapanga zisankho zimene asankha anthu ndi nkhani yayikulu mwina tikhala mbali imeneyoyo. Nkhani ina ndi zimene alankhula Mai Joyce Banda amene ndi president wa chipani cha PP ku msonkhano wawo ku Zomba. Tufuna tiunike kuti kodi Mai Banda akuti chani tizimve kuti bwanji. Pomalizira a DPP kuchokera pa 17 to 18 August naonso ali nawo wawo msonkhano. Nyengo yake ndi imene zimachitika zimenezi anthu akuikonza ndithu chipani kuchikonza kuti kodi tipanga bwanji malingana ndi chisankho cha 2025. Ndiyambe ndachimwene anga uchunga takulandirani meti manene amuja. Nkhani zathu ndi zambiri nthawi yathu sikwana nthawi zonse. We have about 45 minutes to unpack these issues ndeti zipempa kuti tiende mwa msanga. Inu awo ine Banda ndanzathu ena
tidali ku Lilongwe. Pachitatu isanachitike convention tidapanga special kwa Gwanji. Mmene tidakamba nkhani at that particular time kudali kuti za makhotimu zidakaenda zinthu zambiri zikuyenda ziyango zidali zikuyenda zambiri mbiri tidalankhulapo pa zimenezo fika khaze yankhula kwa banda khaze pachinayi tinadabwa kuti usiku wala chitatu omwewo kudachitikaso zinthu zina tili mu program yomweyo Kathe Maulidi adabwera kuzatiuza kuti yayi chiganizo chapangidwa kwa MCP kuti achose nkhani imene adapita ku Supreme Court akupitiriza ndi convention yawo imene tinene pano kuti incident imene tikuyidziwa ife ndi imene chair wa Chinyamata wa kulikoma right adakhapidwa pa mkono kuolowera kwa ujeni. That's what we know for now. Yes. Apolisi achita confirm achipaniso nachita confirm convention center convention center koma kwinako ndimati noti fotokoze kuti inuyo mudaona bwanji chakugwira mtima ndichiti sidakugwira mtima ndichiti komanso pamapeto pake anthu asankhidwa akhala bwanji tiziyenda in that order. So muyamba ndino chunga tipitaso kwa pankuko mwaona bwanji convention ya MCP with this background ochunga. Zomwe kwambiri choyamba ndimafuna ndinene kunena kuti special program imene tinapanga ya Kagwanji lachitatu tangofika ku Lilongwe convention ikuyembekezeka kuti yamba lachinayi tinanena ndithu mosapyatira mosaumira mawu zokhuza ndi nkhani ya usogolere mchipani. Tinanena kunena kuti mpungwepungwe onsewu umene uli mu Malawi Congress Party utakutha atakhala kuti a president achakwera adzuka ndikuonesa mphamvu zawo ngati msogoleri. Anthu ambiri akhala kwa dandalo kuti achakwera nthawi zina amakhala ngati amachedwa panga decision amazabwerera mbuyo koma ndipo sitina chedwepo iyayi tinang'alula nkunena kuti where is the president in all of this. Khaze mawu anenayo tinazapeza zonena kuti akuti iyayi apanga withdraw mlandu wawo uja ku Supreme, and because of that court ruling ya apemba ku High Court was now going to stand. Yonena kuti wina aliyense amene amafuna kuti aime nawo pa chisankho chimene ku convention atakutero. Ndipo ine ndimafuna ninene kuti that is the first point imene daphunzira. Kunena kuti nthawi zina zinthu zikamasokonekera mchipani zimakhala kuti ife chonena kuti msogoleri sanaonese usogoleri wake. The moment achakwera stood up and said kunena kuti no, tufuna kuti apa pakhale bata zinthu ziyenda kulibe zomapita sano ku court, there was peace. Ndipo following day pamene amamba convention it was like there was nothing. Ngati kuti sikuteso anthu amakokana. That's what leadership is all about. Tinaonanso kunkhani ya leadership kunena kuti tipaja timagemula kuti achakwera mwina fucho tanali mbusa ndesa sana kagona azolera night of prayer koma anakhala ndito the whole time, and inu ndine tikudziwa maka inuyo fika nthawi imene munali mu convention center muholo mukudziwa zimene zinachitika kunena kuti inafika nthawi yake imene amakangana ma delegates ndi okonza msonkhano nkhani yonena kuti anthu akumpoto avota angati. It took achakwera kwauza akozombo amene nthawi imeneyo amayendesa zinthuzo nkuwafotokozera kuti no alolenenso anthu akumpoto nawonso avote anthu 90 mene zigawo zina zatani zachitira. It took his intervention. Munachita undiuza mukuti achunga kupanda achakwera kupanga intervene apapo zinthu zinakavuta. Yes. Again, that was a show of leadership. Yes. Then kunazabwera speech. Speech yao inakambidwa ndithu. Ndikugwira ndipagama. Yes, go ahead. Ndimaona ngati kuti nkhani zisasakanize. Yes. Achakwera tayankhule pambali. Ochakwera. Tiro wayachakwera uchifanya kuti ife timabwera pano andi ngati pali munthu amene takhala tikungwedeza ndachakwerawo. Yes. Ndeti mafuna kuti mungoyichita ujeni kena ngati tiro wa the chakwera element. Okay. Idali bwanji ndeti tikhalapo kamepo kuti kambirana. I hope we still get time yes. tipange analyze. Komano mumapita mbali nayo. Okay. Ndeti mati ukoko mupite koma tibwerapo tikhazikike pa chakwerapo. Yes. Proceed. Okay. So ndekuti achakwera tukuyisaka yako. Yes. Nimafuna ndene kuti ma elements ena amene tinaona tinakambapo nkhani ya mtendere. Yes. Kunena kuti generally kunali sinaonepo timanena ndithu mubwereza ife sinaopyezedwe ndipo zinakhala ngati kuti anachita kupangana kuchipanipo. Kunena kuti anthu amalandire bwino
bwino akhale ndi chitetezo chawo anthu ena mafanta iya mutha kumwa nawo fanta wangawo and they accepted us ndipo sife tokha atolankhani wonse anawalandira bwino and generally apart from this one incident yokhapana kunaoneka kuti kunali mtendere. I think tikamanena democracy yathu ikupanga mature, we should be talking about things like that. Tisamango nthawi zonse kumangosusana zina tiziyamikira ndikuona ngati that was a good point for the party kunena kuti kunali mtendere. Point ina muna sanapita nzanga nimangofuna nene kunena kuti china chimene tinachiona ndichionena kuti itafika sopano nthawi yovota sopano pamene nimuona ngati panali nkhani tinaphunzirapo kunena kuti anthu ena mwina amene anali amphamvu mchipani muja ayi ndithu amaoneka kuti mchipa delegate ali ndi mphamvu ndipo it doesn't matter kuti kandiwe secretary general kandiwe ndani kawalosa ndrama zotani koma delegate akakhala kuti pasipo akumana ene yake ndikuona kunena kuti iwe sakufuna mchipani kuti ukhale msogoleri at that position amakugwesa ndithu and I'm sure anthu amba kumaona kuti delegate uja si munthu wamasewera mwayamba bwino ujunga munakhuzapo mbali ya zaukangana makhoti zimene zimachitika zimene zimapereka chithunzi chokuti anthu ena adali ndi mantha mwina ndiye funso ndilokuti apanguku kodi mantha awo amene zimangawo paso ndi imene anatsegulira kuti pasakhale mantha aloleni what would zasita chani mwina muyambira wepopo. Do you think kuti pongolola amene zachitikiramu anthu amene mwina anali mantha awo ya justified kapena this is how it should have started koyambirira you still believe kuti zikanakhabe chonchi zotsatira zache kupatula mantha amene anthu ena adali nawo kumafuna kuti anthu ena asaime asatani? The last change yes ndikukhulupirirabe yes zikanakhala kuti mwina khoti kuja sikunapitidwe nkomwe kuyambirira yes nkuyisiya kuti iyende imene nalili yes probably the results could have been different. okay Not kuti mwina amanthawo akanatha kupambana koma ndikuganiza kuti zikanakhala zosiyana bwanji ukatengera ndi zimene ndimamva nanenso tsapano chabwino kuti amene amakadandaula ku khoti anyuwani ena ndi zimene makandidate ena amalankhula zokhudzana ndi anyuwaniwo pokhudzana ndi chisankho okay ndikukhulupirira ndithu ponena kuti zikanatha kubwera mosiyana. That's number one. Yes. Number two, ineyo mwina mwayambira pa khoti kunena kuti anadzasintha modeli koma inu ndine awasanabwere kuchoka kumene analiko dayamba tsiku limene MCP mapangisa press conference yes ndi pamene inu ndine dayamba kuwalankhula adindo aku MCP yes mpamene dati nkauza anthu ena kunena kuti akuluakulu makakhala maudindo muzisamalitsa kunena kwa ndithe nanthambwe anazitengera ena akumapanga brush off court ndeti nkanena kuti taonapo ife ng'oma zolira zung'ambika zupagiridwa tini ng'oma zina zinkalira zinang'ambika. Okay yes. So ineyo ndinene pano sindikufuna ndibwerezeza ndikugwirizana entirely ndi zimene akamba uchunga mmene apangira analyze mmene msonkhano wa MCP unalili. Yes. The only setback imene dayiona ndi iyi ya ukhoti kwa usikuyi chabwino. Okay ndinene kunena kuti taphunzira ineyo notsapano chabwino kuti imafika nthawi imene mbalame imadya nyerere chabwino ndiye imadzafikanso nthawi imene mbalame ikafa nyerere imatha kudya mbalame. Achunga awayankhula za mphamvu I know kuti tipeza mpata ndi we try as much as possible. Ife pachitatu tidanena kuti achakwera muli kuti yes ana anu kumeneko kuli achina Pope achina Tiger angoluma wina aliyense sakuziwaso kuti kodi mbuya wanga ndi ndani agalu ayamba kuluma wina aliyense pa khomo akuyenera kukhalapo munthu amene agalu amamudziwa bwino kuti auze kuti Pope sit down khala pansi you know tidawuzaso achakwera kuti ndi munthawi imene pali zipwirikiti chonchi pamene mtsogoleri amaoneka kodi achakwera muli kuti ana anu kunoko alumana nokhanokha ndinu ana akamodzi koma mulumana nokhanokha muli kuti achakwera tulukani tikuoneni sitinabise mawu timalankhula ndi achakwera. This message was going to achakwera ngati president wa MCP. Yes. Simukupanga decision sitikukuonani mukuchita rise
and bringing order in your party. Where are you as a leader? Now, tukubwera no Achakwera. Kodi Achakwera aoneka bwanji utsogoleri wawo mu nthawi ya convention imene iyi from pa 8 to pa 10. Mafuna muyambepo za speech yawo tikupita ano. Speech idali yotani. Utsogoleri wawo waoneka otani. Taphunzira chani mu nyengo imene iyi yashunga. Timafuna no tikhazikike no pa Achakwera. Wednesday night, Thursday, mpaka na Saturday. Ndinakamba kale zina ndisindifuna kukhanga tobwereza kwa mwachidule. Number 1, decisiveness imene takhala tikuisowa kapena kumaona ngati kuti palibe. He showed decisiveness. Ananena kuti mlandu ai tauchosani aliyense atopikisana nawo. 1, decisiveness. Number 2, tinaona msogoleri akukhala available and present. Chifukwa nthawi zina chipolowe chine chimachitika for msogoleri palibe. Amati nthawi zina management by walking around. Inu mwapanga za management. Nthawi zina msogoleri amayenera kuti azikhala pompo, aziona kuti kodi zinthu zikuchitika bwanji. Chifukwa nthawi zina zomva malipoti anakhala kuti ali ku State House nkumamva tu convention kuno ena sobwezi muna kumanamiza. Koma because he was there zinathandiza. So msogoleri umafunika uzikhala available, uzikhala pompo. Number 3, anabereka speech. And mu speech yake anaonesa ngati kuti safunaso kuti iyeyo atengepo mbali and anayankha tuma issues amene anali mchipani. As a leader you must respond to the issues that are being raised in the party very decisively. Anakamba nkhanizi. Akuti enanu mmanena kuti a president ito akufuna ineyo. A president akufuna ine. Kumaka auza ma delegate ndi anthu ena. Akuti ineyo sinabwere in the open kunena kuti ndikufuna ndani ndipo musandinamizire ai. 1. 2, ananena nkhani ina yonena kuti mulipo anthu ena amene mukuyisa ntchito ndalama. Mukuyisa ntchito ndalama kukhala ngati mufuna kugula anthu. And anachita kuwachenjeza ma delegate kunena kuti wina sakopyezeni. Muli ndi ufulu kusankha wina aliyense amene mukumfuna. Kakupasa ndalama kasana kupasa ndalama pangani akuti mukamasankha muganizire za Malawi amene mwansiya kumuzi. Mawu a president anala amenewo. Ndipo anazane naso amene paja kuna kuti mulipo ena amene mafuna muzinena ngati kuti yayi a president nakhazika kuti akhale pamenepo ndife kuti tiwine ngati alini na wina fa cha Malawi. Ananena so mawu amenewo. Ndi mukati muone mena anayankhula mosatenga mbali kwenikweni. Anangoyankhulapo ndithu and he addressed the issues that were there in the party. Panaliso mawu ena amene anayankhula. Analumikizisa. Anazanena kuti anthu amene simupambana sikuti situkufunani ayi. Ndipo inuyo amene muzikondwerera simuzafuta ena waso muzawafuna pamawa. I thought like speech ija inali speech yabwino ndithu. Komanso pamene amatseka msonkhano mawu amene onso anabwera mawu ofuna kubweretsa unity in the party. Ndibona ngati kuti mawu olumikizisa anthu mchipani azichokera kwa msogoleri. Ngati msogoleri palipo anthu ena umawakonda ena sumawakonda, it's natural zimachitika ndife anthu timakhala mabasi zathu. Koma mawu amene okhala nthawi zonse omangirira. So ineyo ndithu ndinena mosapyatira kunena kuti on this convention Achakwera anachita rise to the occasion ndikuonesa usogoleri wawo. And ndithu ndinene kunena kuti titangochita borrow leaf Achakwera atangoti atenga zoterezi decisiveness manager ndikuayiponya uku government. Mwina taona cabinet osiyana, mwina taona boma likuyendesa zinthu mosiyana. Chabwino amapang'ombe amene wayamba Jona subwereza asomena mabanga tufuna tiziyenda chitsogolo udaona Achakwera mtundu wanji maka a day before komanso during the convention ya MCP and utakhala kuti uli ndi wish yokuti Achakwera panopa kumvera mai banda ndikuziwasa kumvera mai Joyce banda ati khala tikulowera kumene koko amutalika timaziwa kale nawonso pano achuna TV akuonera kumeneko chair nawonso amakhala kuonera. So this is a program where people are watching and are listening. Yankhulani opankuku mwakhala mubwera pano musakukhulisidwa ndi mmene mwina Achakwera akhala kupangira ziganizo zina mwakhulisidwa. Ino ndine timayankhula Ndeno fanene chonchi. Yes. Ndikukhulupirira ndithu I'm very convinced. Yes. Achakwera amaonera program inoyi. Okay. Ma programs zetu apanga pa TV panopa. Yes. Amaonera. Chifanya. Ma issues ena amene awa yankha inu ndine nemene kumpondera pasi kuti iyo ambiri. Iyo. Osatiso pang'ono. Iyo. Yes. Iyo. So he has shown kunena kuti atakhala kuti
akufuna kuima pawo khangati tsogoleri kupanga chiganizo atha upanga tsiku limene tikapanga program yako bwanji special ya usiku tinkanena kuti achakwera there has to come a time imene munena kuti awakuti chani I don't care koma ine ndikupita motel tidamva kunena kada akalipira atakatenga zakukhoti kukapanga apilu akuti anashisha kopya wazitenga kuti zokuti munthu ndi munthu wa mulungu adakalipira kuti ase kachotsere zimenezo. Yes. You understand? Yes. Inu munkanena kuti pafike paja ponena kuti ase ukuva ndikuza wandimva sukumva pati iwe ukutimva. Yes. Nsamvero zosiyana. Yes. Tidauva zimenezo kunena kuti anthu ena amene amawatengaza kwera mowaseweretsa amene amangolankhula ngati mawa kulibe anawashisha zinthu mkutani mene manjapa kusintha. Ndikufuna ndiwapemphe kuti isakhale kuti anthu azinena kuti ano it was just a fluke. Adangogwera. Agwera. You understand? Yes. Kugwera kumaoneka pamene atapanga chonchi kena kankusowa. Was inotu ndine suri kuyamba kana miraja kwera akakula pawo. Yes. Adakula poso mbuye magawo ena. Yes. Amabwera kuyaka moto mathawi yake amadzakuziziritsa. So pempho langa zimanena uchunga. Atangopanga translate his actions zimene azona ku chipaniko. His availability. Ndikuyipitisa kuboma kuti. Civil service amachidandolo chichi. Chitakusintha chimechi. Inu ndine yes tidagona muholo muja timapezeka kuti pena musadagona tinali muholo muja tidagona ifa mmaliza mkulu ndakujabulani tichakwaonesa anthu nimaziwa limukana ndika video ndika video kajona akuliza mkono ngati mochita magani taonesa Malawi aone kuti kodi ni malilime uni mkono nkhani yayikulu imetukamika sa secretary general ya Malawi Congress imafika pena thupi ndi thupi tima ukufuna thupi la foka ndeti malili kasusana yes ifa ifitali muntu ndajonja jakwalale pamusi ndeti masuzumira yochi kodi mkulu yadakalipompo amwene mkulu yadakhala yochi osesamira mpando komaso anyamata bala kambali mwata goja pili atagona wagona muntu awele ndeti mati kodi mkulu amene ayangana usiku wose sama kwa nini aliyesa sama yesa ndi wina ali mafailo amawele kama failo kweche ali George throughout abankuku azamakhala kuti amayang'ana choncho mbali inayi iso yaboma kaya tafika nthawi ya AIP samukawale ujakhanayi apapa kuti ase AIP tikupanga bwanji lero sitigona iwe hala zamisewu zikukhala bwanji titakhala choncho lero sitigona tili patali tu apa ineyo ndikuzani ansisa this is where I'm beginning to believe kunena kuti achakweracha akandala azikhala this decisive kunena kuti magayi chinthu chamawana ndikhulupireneyo ineyo akamanena kuti 5 years womaita khonza kapena alalepera anthu azangana nani ineyo therefore mundisiye ndizipanga ziganizo osamvera so mwenye ena ambali abata ndikanapita patali kwambiri ndikuona ngati kuti adzidzimuka mamochedwa koma so too late atakhala kuti zimene zichazi akachigwira chiboma cha mntu kuchipanga chonchi mera achigwedezera cha MCP kwa MCP achigwedeza imechichi and anthu kuti ena achita admit ati sitinaone bwachakwera ngati chonchi eti anthu akhala almost over 5 years munapereka wish kuti what will be your wish yes kuchipaniko because all along if akatunena kuti we know of some people that have been kufupi mwina ndi tsogolo la dziko kufupi ndi tsogolo la chipani kwa MCP kwako and takatu kumamva kunena kuti pala anthu ena amene amazimva kuti they are so influential they are so powerful they want to control the president you understand now tufuna tinene pano kunena kuti kwa MCP kwako bera neke anyone chifukwa zimambira kuchipani tufuna tiloweno pamene popo mwamaliza bachakwera po mwamaliza okay ochunga usogoleri ndo abwino koma anthu amene amuzungulira takhala tikuyimba nyimbo imeneyi afikano kuti yakula yungoimba kalekale tinkayuza malekodi nde rekodi cheka kumbika kanido kacha kamangoenda pompaja nde mangobwereza sogoleri wabwino muzungulira sogoleri wabwino nde padalo muzungulira yes padalo muzungulira ena amene achoka koma muzungulira ena dakalipompo ena ano apasidwa mphamvu zambiri muzunguliracha
tikuyang'ana combination popereka ulemu ku maudindo onse amene amasankha tima pa maudindo awiri okay sitikunyozesa maudindo ena tuyima pa udindo wa first deputy president umene atenga sobano ndi Mai Kotani Hara amene ndi speaker wa nyumba ya malamulo ndi udindo wa secretary general umene watengedwa ndi Richard Chimwendo Banda amene ndi leader of the house in parliament kuchoka pa director of youth kukakhala CEO wa chinthuchi combination ya awiri amene wawa mmene agwirira ntchito ku parliament pana kunyamula mphamvu zawo zija akupita nazo ku chipani kukamuzungulira no pule mukuiona bwanji combination imene iyi ndi zija anthu amanena zija azungulidwa ndi anthu abwino. Are these good people to surround yourself with? Are these people that have worked together so well in parliament? Uyu leader of the house, uyu speaker of the national assembly kupanga za MCP ngakhale kuti nyumba ya malamulo imapanga zinthu zambiri komano mmene agwirira kumene kucha ndi mmene apitirano ma position amene wawo to surround Achakwera at a time akupita ku 2025 elections mukupaona bwanji pamenepa nthawi ndimene itanene chifukwa Angereza manena kuti time will tell kunena zona combination ya Achimwendo ngati secretary general wa chipani amenenso akupanga double ngati leader of the house mnyumba ya malamulo nda Kathleen Kotani Hara amenenso ku parliament ko ali speaker ndi combination ya ma heavyweights chabwino anthu awanda anthu onena kuti ndi amene akusogolera ndi kumanga chipani mu parliament ndiye anthu onena kuti sopano akhalanso chifupi kwambiri ndi msogoleri wa dziko lino now what we can hope is kunena kuti anthu abwera ndi agenda yonena kuti Achakwera komanso amalawi on the ground apambane chifukwa anthu nthawi zina mmatha kwaombera mmanja ndi 200 ndikuzane kwaombera mmanja kuti combination akafika kumene kuja ali ma agendas awo that's why ndanena kuti time will tell what I'm hoping is kunena kuti izi zitakwathandiza to consolidate leadership imene ali nayo ku parliament kuti iziyankhulana kumbukirani kunena kuti parliament ndi arm ya government payokha kumbukiraninso kuti ukuso kuli arm ya government ina imene akuyendesa Achakwera ngati ku cabinet ku executive ndiye kunenso kuliso kwina uku ku judiciary ndiye kuti apapa what it means is asogolere amene ali ku parliament another arm of government akubwera limodzi ndikuzagwira ntchito limodzi ndi Achakwera and what we expect is nothing but better results for Malawians koma at the same time akangokhala ndi agenda yonena kuti apange zawo athaso kuononga chifukwa chokuti ali ndi anthu amphamvu kwambiri chapaso munthu amphamvu kwambiri amatha kuthandiza amathaso kuononga ndipo akaononga kuononga kwake sikumakhala kwa masewera chifukwa nkaka naye secretary general koma he was not in cabinet anymore and he was not leading in parliament so when you think about that our if effect yawo influence yawo ikhala yambiri ndipo yoonekera kwambiri musogoleri wa Achakwera are we consolidating too much power mwina mwa anthu that are already powerful that's why nanena kuti time will tell because ndikuziona from itokhala advantage in the sense kunena kuti ndekuti zimene boma executive branch of government ifuna kupanga kuzera mu parliament sizimavuta chifukwa anthu ake ndati ndomwewa kuyankhulana koma can be abused ngati anthu aja afuna kutenga nyumba ya malamulo kuti ingopanga rubber stamp zimene akufuna ku executive ndi pamene pangakhale consolidation yolakwika imene ngathe komanso athaso kupinda executive because ali ndi too much power on now kalero inde amagwira ntchito koma wina naye youth director anthu wasopano akugwira ntchito pafupi atatapanga agenda anthu awiri combination imene siyamasewera we are hoping ikhala agenda yothandiza not only chipani not only Achakwera koma most importantly combination yothandiza dziko lino la Malawi Jona nthawi yathu kuthamanga kwambiri tili ndi two other issues that they also require adequate time. I'll give you 1 minute. Ukuiona bwanji Hara Chimwendo partnership ngati wina first deputy president wina ngati secretary general komanso kumbukirani kuti kudali anthu ena amene amafuna so akhale mmalo amenewa mwina achunga daiwala kuti tingowapasa kumpata. I can give you 30 seconds kuti mungoona kuti mwaona bwanji mwina kulephera kwa amumba achichola amkaka mwina tina amaso achingoma chifukwa choti nazaona achingoma nthawi nake ndi amkaka akukhala very key mmene zimachitikira apapa ningokupasani combination 30 seconds very quickly achingoma ngati oyankhulira chipani he became very unpopular chifukwa chonena kuti mbali modzi timamva kuchokera kwa ma delegate so ndisanene ngati maganizo anga kumachokera kwa ma delegate convention
ndamene anaziphatika kwambiri ku gawo ili lomapita ku khoti. That was unpopular. Number 2, nkhani iyi yakakhalidwe ndi anthu imatulukatuluka pa dzina lawo. Whether it's true or not, ife tungonena zimene madelegate amanena. Yes. Ndiye zimaonekanso ngati kunena kuti kuyankhula mokhazula anthu samasangalala nako ayi. Pena pake tiyeni tiziphunzira kumakhala ndi face ya umunthu even ukamayankhula ndi anthu. Ndingokuyimisani mwamusanga kunatuluka element imene yokuti anthu asayankha mafoni. Yes. Akamalankhula atali mgalimoto sasisa window. Yes. So it was a general complaint. Exactly. And akazombwa mapempha. Yes. At that particular time ndekuti munali akazombo wonde a president ngati maneki members only. Tiziyankha mafoni. Koma sati zisisa ma window kamalankhula then makufuna tojezeri pa kuti ma delegates amatuza zimenezo. Very quickly, pankaka. Yes. Ankaka ndi munthu mmodzi onena kuti chipani chicha achifera. And tiyeni tipereke ulemu kwa bambo Nkaka. Koma pamakhala ngakhale dolo wina aliyense amakhala ndi zofowoka zake. And zimene anthu amakamba ku convention amaonesa kunena kuti Ankaka amakhala ngati anafika apo onena kuti samamvaso za anzawo amapanga zinthu zawokha. Komanso nkhani iyi akuti achunga ine ndizinena zimene anthu amanena. Awati nawo ati Ankaka adafika pa Yesu akuti. Akuti sungapite kwa Atate kuma mwa ine. No one would go kukakumana ndi achakwera kumazidusa mwa iwo. So anthu amaona ngati kuti adafika pena pake kuti I am the MCP. Yes. Iwe dikira sudafika tedi ya. Ndingomaliza. Mundiya nthawi. Inde amaliza. Ndingomaliza. Ndetu kupita sopano pa Achitola abwera ndi new energy. Kwa ndikuona ngati zogawa ndalama zija mwina sizinathandize. Komanso chikoka cha kuyankhula. Ndukanga timpene palibe. Simukachita compare Achitola ndi Achimwendo pa nkhani yoyankhula kapena akazombo. Ndiye kumene tikupita ku nthawi ya campaign. Ngati Secretary General amafuna munthu wa zimphamvu zake woyankhula almost a bully to some sort ngati Achimwendo. So Achitola amaoneka ngati kuti uyuyu mwina sangathandize. Komanso he's kind of a new boy in courts ku mbali ya key leadership positions ku Malawi Congress. Ndiye pomaliza Amumba one amaoneka kuti ndi munthu wanyowani. 2 ena makamba zonena kuti sono munthu uyi akuoneka ngati ngwandalama kwambiri umene wakhanga atafuna kugula chipani zimene zimakambidwa zimene zozo. So ena amamuona ngati outsider. Uyu ndi munthu onena kuti ngwakunja sadavomere kwenikweni ayi. Ndipo ena amachita naye mantha. Chipanso nkhana anapangisa kumzuzu kuja unanjenjemeresa anthu ena akuluakulu mchipani chicha. So ndimangofuna ndinene kuti zinthu zimene zina zimakambidwa zinali zimenezo. Chabwino Jonah. Timakuthira nthawi Ndipo manipira kwambiri. Yes. Ndine mwachidule. Chabwino. Pankaka. Yes. Anali incumbent SG. Yes. Nkukapeza 61. Opambana nkupeza 670. It tells you kuti anthu athana nawe. 61. 670. O number 2 Pankaka even bazichola sana imi komwe. Achichola dali 529. Yeah. Pamene paja ndikuti MCP ndi madelegates ake adafika ponena kuti awa ndipo anasipita nawo. Number 2 a strange win to me inali achazikabwira. Mene achingoma amalankhulira kumene kuja mene ma statement amatulukira ndikudzapezeka kuti akabwera ine sindamveso kwambiri so anabwerera ukuku koma nkubwera kwati dzimula mena nati dzimulira munthu 800 votes ku 400 about 50%. It tells you kunena kuti anatopa nawonso. Awiriwa chimene ndachiona ngati nali vuto zina zonse pango observe ndekha amalankhula mwandithe. So zina zamalankhulazo akuchipani zimapatsaso ware kumawanga amalankhula chonchi awawa mtsogoleri wathu apezeka kuti no anthu ammasulira mwatundu wina zimene fika masulira a case of tiona napo weluka kusingwa klasi muno muli aphunzisi ndiye kuna anachano kugwetsa. MCP tine chilungamo mmene amasankha apa anthu amayanga naso chisankho. I can tell you it's unfortunate kuti Amumba ndachichola apikisana nawo chisankho chija kachamawo. Unfortunately ma convention itu amakonza choncho. Akakhala kuti convention yachitika atangolowa kumene 2020. MCP if you ask me it needs some change still. Pa characters ena kuti tichipange brand chipanichi. Achina Mumba achala khande emeneyo bosa achina Mumba acha honestly not ndrama zonzawo masulu kama za ndrama ndokamba a new dimension ya politics mina naibweretsa ku MCP kuti it was possible akanata kupezeka kuti apambana. If you look at anthu ena kamena na agwetsa pamene pacha tufano kama za delegate ndemwe ena amene agwetsa fana choka mai Godani
ndi 400 chakuti yawo kumabwera no amumba kuna bwera ena amaudindo wako MCP kujamena napo ndaponda again zikhale ngoma mpaka na candidate chakuti 60 chakuti so I think atisakulakwisa maone yes amsukwa acheya uje apa chakuti aindi maudindo kale brown mpinga inde ali ena kuneki ana kuneki kale Moses Kunkuyu you understand yes these are not ordinary people no, these are big names so it's unfortunate kunena kuti mwina MCP would agree kunena kuti akula tisayese chabwino tawi mafupi chabwino wow time okay cabinet reshuffle we still with MCP. I'm worried with the other two issues mwamsanga Yes. aliyese akuyang'ana kuti convention ija of course sidatesese koma babebala yata because I think they are still putting some issues in place yawo mama bangira mu jama fulani chipani chizikhala represented by kumpoto pakati kumwera akupanga zimene zozo kumbayiko koma anthu chimene akuyang'ana sopano ndio kuti kodi imene zatenemo achakwera isunga cabinet imene ilipo iyi andambira khulupira kuti ayi pakumveka soka fungo ndithu kuti akwera ina ayibwera ina yoti nso pano inyamule MCP kupita nayo kuchipani mwamsanga uchunga ndemanga yanu achoke ndani abwere ndani asunge ndani ine nditakhala achakwera yes nditakhala pansi ndikuyipanga analyze convention imene inaendera yes ndikutenga anthu amene abweresa positive influence anthu amene abweresa a new face to the party timakamba nkhani ya amumba kuti amumba inde agwa koma kuti mufuna amumba achite consider mu cabinet atakwachita consider chifukwa let me tell you this ndipo funde imeneyi nthana ine mapanga debate about it minaso ndakambira napo tinene zoona Catherine Gordani Hara apangisapo misonkhano koma sitinaone chikoka chimene ali nacho kumpoto for a fact poti nauso mupanga chisanzo poti nauso amachokera kumpoto yes amachokera kumpoto specifically kumzuzu koma amumba amaoneka ngati kuti ndipo kuma delegate amene nakumana nawo ambiri akumzimba komanso in the whole north amene makumana nawo before the voting amaka ife tukhumba mumba tukhumba mumba zikuoneka ngati kuti madelegate ambiri akumpoto kuja anazamfuna di mumba uja koma chipani ndipo tikamanena chipani akumpoto kokha kujayi ndapa central so ndikumwera akaphatikiza amumba ajagwa nayo koma ngati achakwera ine strategically I would take amumba aja chifani mukatero mukakondweresa awa this camp yakumpoto ija imene they feel wounded kuti mwakaniza kuti munthu wanyowani amene ali ma resources ake komanso obweresa a new face to the party ngati mwamponya kutali amene achatha kubwera number 2 ndimaona ngati kuti ndi mwayi wawo ona kuti kodi anyamata amene amasokoneza ku convention ndi ati amene sangangosokoneza convention kokha even cabinet ataka kusokonezaso atakwayezeka kaye ndimaonanso ngati kuti ndi mwayi wonena kuti cabinet kuja minister asamachite figure size yomakanga kuti ndi permanent member life member anthu amazimva kwambiri tengani anthu oti akuthandizani going forward especially kupanga achieve the agenda of government chifukwa sikale pamene amalaya kuvota September 2025 take people who can deliver on the ground chabwino abagugu sitikupasani mpata tionere ndipange propose chabwino bwanji mukabwera kumene mupitako yes iyi ya cabinet yes tizaita mbasule bwino tizaita mbasula tango iyambapo sasa kile pangakale cabinet chabwino kupita kuti khalabe tupita ku break tipase break mwamsanga iwe Francis Sally's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.
takulandiraniso pamene tupitira ndi programu ya Hot Current pano pa Times Television TTV. Tili ndi maphang'ombe awayanachunga komanso tili ndi amsukuluza Jona Pankuku ya cabinet reshuffle tiyesa kuti mwina pofika Sunday ngati sikhale kuti sidachitike tizayika mbepo imeneyo kuti kodi akhalemo ndani achokemo ndani komanso mwina angabwere wanyuwani ndi ndani. Kuchokapo timati inu anamondwe mutaponya zimene alankhula Mai Joyce Banda ku msonkhano wawo kuzomba kuti timve bwinobwino tikambirane. Taponyani clip ya President APP Her Excellency Madam Joyce Banda. Sikuti lero panopo ife tabwera kuzatuluka chipani ujeni tosalayas anachiuza kuti pokalowa ku convention ya Terapati kodi convention apanga sana pange ndiye ine osafuna kungotenga za maluwa ndinanyamuka kupita kumpoto ukaonana ndi president ndimati ndikuuzeni kuti ife tienda toka tienda toka kama mmene zikuonekera palibe amene atakafike kupapetoko ndikukhala ndi 50+1 tikazionera konko kumeneko ndiye kumene anthu atazikafunana kuti kodi kapena ife UDF tigwirizana ndi ati a People's Party kapena a People's Party agwirizana ndi UTM kapena UTM agwirizana ndi MCP zikaonekera kuti Joyce Banda kulankhula ku msonkhano umene adachitisa lero mboma la Zomba akuti sikuti iwo watuluka mutonse kunena choncho ndikuti simukumva zimene akuti mayi wakuti MCP idanena kuti tikamapita ku convention tonse ikhala kuti athapo chifukwa kuti akasankhaneke yanyuwani neti imene yoyo ikambirana ndi anthu ena ngati kukhale migwirizano koko. So Joyce Banda tamva zimene zadapita kwacha akwira kana kuti tamva zakuti ndefe timati zanene kunoko kuti ife tienda toka achakwera dani naso takuvani mai ifeso tienda toka koma ana akunena kuti potengera kuti 50%+1 sizamasewera sizomangota ndenda ndekha she is sure kuti kukhalaso zokambirana koma zanyuwani andingati anthu angafike chinthu china dzina lake mwina sichikhala chitosalayase kutha kubweraso cha alliance china taonako ma alliance osiyana mbuyomo mwamva choncho andi okay ndikufunse kuti izati mmene mwamvirana nuso mukutanthauza bwanji zimene ayankhula Mai Joyce Banda. Kumva kwanga nkonena kuti Mai Joyce Banda anapita kumzuzu kumekuna na president before the convention. Yes. Now nimazifunsa the reasoning for going at such a strategic time before the convention. Yes. Was it to influence? Yes. Kuti mwina akamva kena kake mpekesera zokhuzana ndi convention. Yes. But at the same time mwina sonali mwayi wawo okawuza achakwerawo kuti ife position yathu ndionena kuti tukupita chani tupita toka. So that's number 1. Number 2, ndaona kunena kuti mu conversation maochepa very packed tu maochepa kuma mawa mphamvu kwambiri. Yes. Akunena kuti ifeyo tipita toka komanso akunena kuti kumeneko 50+1 tisaidelere koma zimene zotikazionera konko kakukakhala arrangements ena kakukakhala ubale ena kachipani chiti zimene zotikaziona konko ndi zimene ndatolapo ndikuona ngati kuti pali nkhani and I'm sure kunena kuti in the next coming days nkhani imeneyi ithakula. Abankuku Mai Joyce Banda amafuna kuti azimveka bwinobwino mukakhala kuti simunamve bwinobwino amashatapula amakalipira kwambiri simukundiva party. No, every other source would not want to be misquoted. Yes. That's a fact. Yes. Okay, it is mendamva. Akutipasa tuziona kuti mbuyomu MCP ida wauza mapartners. Magayi, ife nikamapita ku convention yathu. Ubaleu utathira kaye pomwepo. Anazafuso kuti kodi sawa apaka convention sana bantu. Apanga kuzaza kuti ndeuti tonse yathapo. Yes. So mafana master. Yes. Mena amapita kumpoto koma nenda president. Amapita politika zimene dausidwazo. Ndiye pachamuda atero. Ndiye tukutani. Ndiye iferu tukwenda toka. So essentially sukuti akunena kuti ife labodza tuluka mutosa alliance. Tukungopita pa zimene muda zita. Okay? So an interpretation yanga now. Yes. As long as MCP apita convention ndiye tosa alliance. Kunena panopa kunena kuti tonse alliance yatha sukulakwitsa
tikatengera ndi zimene ngati ena alimo mmene Nanga muli ndani so? ndiye kuti alimo koma MCP mulibemo tingwesezera ngati achisa adakalimomo kodera ndi George Nesa adakalimomo Freedom Party adakalimomo akhumbo kajala a PPM ndiye kuti it's like kuti uli nyumba mwa mwendi wake mwana wake wasamukamo ola chwa zina lina yaoyo koma pasala uli mukakamira mu nyumbamo ine ndatulukamo khalipo signature nali yankaka secretary general Zativuta. So far, I love how Madam Joyce Banda is putting it. Kunena kuti koma tukudziwa kale awauda itatoka ifeso nemperoka koma kutsogola kutheka patoka 50% plus 1 just mwana ibe which is very true. Yes. Which is very true. Yes. We will likely see probably PP going with another political party. Even we are also going with the same MCP. Yes. We can't do that one now. So basically anthu amafuna kuti apereke mpata kuma conventions awo asankhe anthu amene wanga takale zokambirana za nyuwani sizatoseso panopa amene akukambira tonse aitenge khale yake ya aula chachina yawo koma kunena zona achisadasi ya umozi pate kuti tengani ndapita wanda ndimafuna nene kuti zinakakhala zabwino maganizo anga yes kunena kuti kodi msogolero wa tonse alanzi nena ndikuti ndachakwera it would have been very out of courtesy kwa Malawi yes anakayankhula yes ndikuza ndifua chake chabwino IUTM atayima paoka sana peze mavoto okwanira MCP atayima paoka sana peze mavoto okwanira yes anthu analowa mboma chifukwa chonena kuti amalawi anakakamiza anthu akuti akhale limodzi komanso combination iyo ndimene anthu anayivotera nde kwatuluka amalawi in that manner. It's not about your parties. It's about the people of Malawi. Ndi amene anakukhulupirira kuti pamodzi takaendeseni chinthu ichi simukanga kutuluka ngati muli minibus I would have loved at some point patakhala ngati kunena kuti there is a proper exit to this chifukwa chonena kuti Malansi mwanena kale muzafuna mukamanena Malansi you're talking about Malawians amene azavotere kodi ngati Malansi azithamotere what confidence do I have as a Malawian to trust my relationships otero yes apa maubala nyuwani akamayamba zimene mmalankhula ino tiphunzire bwino ukhandi wanthu yes chifukwa pano uzikhalabe yes go kodi sindikakhabe limodzi and mobale ndi anthu ena mwakhala nawo bwanji anthu amene aja would they take your word gentleman agreement igwira kuti tikapambana inu mukakhalapo ine ndikakhalapo anthu avomera zipani zaphunzira chani mtosa alliance agreement kapena ma alliances wa achitika ngati ku Kenya paja ku Kenya amachita kulembesa ndi kukagwirizananso amakhala kuti ali legally binding namva anthu ena akunena kuti tena tipita ku nyumba ya malamulo tikasintha ziwiri zitatu kuti I'm just thinking and MCP I think if you are sober minded mwenena kumvesesa munthu wina atazapanga mantha kupanga alliance ndi inuyo mwenena kumvesa chabwino achimwendo ndikatundu Richard Chimwende Banda ndikatundu amaziwa kupanga zinthu koma iyo maganiza kuti MCP ikhoza kumenya yokhai achimwendo iyi mkhoza zapezeka kuti mwatiduma nayo with due respect to you because this guy chief chimakanga nawankhani yazachisango background tikuvulane kachipewa koma yomaona ngati kuti mwina mutamvana simungafune wina aliyese ndanena kunena kuti MCP ndinamva ndani aja era ka DPP amalankhula andandi ayimali ntenje ali governor yes akunena kuti MCP simunawina pe chisankho panoka kuyoka 1994 a painful fact awina atapanga ubale ndi zipani zina chimenecho chiwakumbutse mmene adachitira mu 2019 chili chonse chitapita pachoka we saw DPP mwina coming top ndamtalika komano anazaphatikizana ndi zipani PP UTM ndi zina kandi 6 zina zija ndikuichosa DPP mboma panopa tinene chilungamo ife tikudziwa tizitambasula zipani tikudziwa ma weaknesses awo tikudziwa ma positives awo palibe as we speak chipani chonene pachoka chita kupita pachoka you could actually see even ma delegates mena amakhalira kube kuja ikafika ya ma regions yamazapezeka kumpoto amazapezeka kuti akuona ngati akukhidwa that is a reflection of the ground aku south amachita kufusa kuti kodi anthu aku south akupikisana nawo uko sitikuona hapo wina ndiye akuwina aku south you understand it is still there so pa national picture and anthu aku MCP takumbuse kumpoto you have always struggled to get my vote
Ndipo Mavota na SKC apeza achilima a new guy on the political block Yes. anapeza mavota ambiri Yes. kuposa MCP imene amba kalekale Yes. chifukwa kumbukirani for example ma atrocities amene ankachitika nthawi ya Malawi Congress Party kalekale Yes. ambiri so ankachitika ngati kunkhatape malotero and anthu aja amazisungabe mpaka pano. That's why mumafunika a new face kuti akuthandizeni kukolopa mbiri yakale. nthawi yathu yatha Dave Gadama ndi amene akufuna alengeze makani atigayirako 2 minutes mopempha tagwada Gadama tingotseka timanena kuti DPP 17 to 18 August which is 7 days away from today. Is that so? Yeah, 7 days away from today. Pomp up. Bakomesa. Ali nawo wawo. Mwamsanga mungafune kwankhula zotani ku DPP. Ochunga. 1 tukafunira zabwino zonse. 2 phunzirani zabwino zimene mwaziona kwa anzanu. Musanene kuti ya ndakongeresa ayi chinthu chabwino ndi chabwino regardless of amene akuchichita. Yes. Number 3, we expect you to do it even better. Chifukwa mwakhala ndi mwayi woona zanzanu ndikutha kukonza. Chinthu china ndimafuna nene kuti nkhani ya security. Anthu ambiri akhala kumadandalo chipani cha DPP pa nkhani ya security. Taonapo misonkhano kumbuyoku yoti atola nkhani you are hostile to them, imakadeti kubwera kukankha kuopseza anthu. We expect kuti muonese kuti DPP inasintha. Muonesera Malawi convention. Ife tidalonjeza kuti convention ina iliyonse tili konko tipita apa mpafupi tipita tikhala nanu kuyambira pa 16 mpaka na pa 18 ife timabwera a day before kuyipasa moto kuti zikhala bwanji tipita tikubwera konko zikwanjeka ndi kutali apa yes no ineyo ndingomaliza nkunena kuti we looking at DPP Yes. probably as the major opposition political party. Even the Sitingakani. numbers in parliament Yes. speak for themselves. So anthu akamachangana DPP chichi Yes. amachangana kuti kapena awatha kuti patsa hope ina. Yes. So in how they're going to manage their convention. Yes. Zitanthauziraso zina. Yes. Chomaliza cheni. Kuli kumakhati ma reports. Tomapanga rubber stamp kumalira onena kuti apatu kufuna kuti akhala kuti abafuna akhala kuti kwa MCP kuja that kind of a thing I think sinachone kunakhala anthu amathola nditu zeni kuna competition we really hope ngakhale so ku DPP ku sukhala zonjira kupatsana maudindo against the will of the people maudindo sitikoza boardroom ayi tena ma delegates akadali akavuka opyeza anthu kuyipa that security yes zimene zozo ine ndikuza I will be one observant journalist. Yes. Are these guys repentant or not? Yes. Ndipo ndizaniraso pa TV. Chabwino. Pamenepo ndeba msiriziro panali nkhani ina akuti kodi Adadi versus Chakwera. Adadi you think he is going to be forced kuti Chakwera atachezera kumene kunaneso ndiyesere. Kapena do not try this at home. But izipini goleo zina kamapanga pa TV. Watch this space. Amadi do not try this at home. Upweteka uchoka za. Two things. Yes. Do not try this at home. Probably panali force imene nakakamiza pata akhaleko. Yes. Bozi kumachita kasumira za bungwe. Yes. Ata kusankha muthalika kuti ndikakhalako kapena ayi memunena munthu asakakamizika kuti nzanga akabanga wrestling. Nde iweyo ndaka zako mukuonera kati John Cena kukulizana amakuza do not try this at home. Ansonda ndo anaposita pena pake. Kuti yali. Adu wanuyo angachezere. Ansonda ndandasonda basi. Amene bonde pa C0 anthu akakhala machidwi ngati mukukhulupirira kuti Adadi nanunso mutha kukakhala kumene kutiona. Koma chonde musapweteke ngati Adadi akuona kuti mina osazipesa yayi. Pangani convention yalo ize sitikhala busy ndikuti kodi Adadi mwachezera nawo. I think that is mene nazona kuti Achakwera I think it was forced this. Chabwino. Kuyang'anira ndi mene so zinthu zina. Obankhani sakhale bene. Kuti Chakwera wachezera. No. Apange convention. Ya mupesa sogoleri. Isikhanga ndi qualification ya usogoleri Malawi muno. Kuti ngati ungatokhala phumbe. Tilephere ndambiri. If all is well, why not? Pastedi atu majosi bada takumvani mwalakula simnatuluke koma ujeni atapo tonse MCP mwapanga convention yanu kupatula kukhapa achibwenanga cha pankono muta kuchita bwino ndo chikwanje veje mthanapenda chokonko pana panja pana chikwanje achinyamana amene yes pana chikwanje ku gate zinachiteka ku gate kunali chikwanje kumada Chaku interest ku unanyama chikwanje amukhapa ndi thunzawo ani ndokhawo kasanga blame masomena kuthalu mena chimeji chinatuluka chokhaji mwina silidanga zina ndoti anazisunga pabuno faka kutapeza kuti wachinyamana wachitulutsa ndio kuti chinalipo pena basi zinalipo chikwanje yes zimezozo nde uyu walo apa baba athane nazo yes ayachinyamata sanga makhapani izonjitsa manyazi zikwanje izonjitsa manyazi
DPP musanyamulizana Ayi. ndoni ku convention palibe poisunga chikwanje Mwauze kuti- mema ipangira convention there is no place for chikwanje Ayi. you don't need chikwanje DPP mwauze kuti yes tinaona kale zikwanja matanda tatulutsa musi yes ka date kameneko I Yes. don't think Muli ndi mbiri imene. Muli ndi mbiri Ah, imene. no, They shouldn't. yeah chabwino tithokoze mwapaderadera a deputy mayor anzinda wa Blantyre adatuluka ndithu afotokozapo kuti adampangapo zosakhala bwino adapepesa I love that interview. Yes, I he love actually that said interview. I love this it. is wrong. I I loved shouldn't it. have done that. Yes. That was wrong. Komanso alibe classmate. Alepo nde pa msiriziro pa program yathu ya Sada nini? Tatauteni zipita. Akanama mpia kukwezi bati. Akadama is coming up next. Ndi nkhani tithokoze achimwene anga ujunga komanso tithokoze apa nkuku mwapaderadera titausowa apo ife Yani mafuna nene choncho. atitausowa apo. Azibambawiriwa akagwira ntchito zina ndi zina. Lero zaboma? Zaboma. Mwina Sunday limodzi. Yes. Komano they'll be back. Yes. We'll be talking. Yes, this is your plan. Where there'll be a need, can you join us Join live. Yes. We'll Join join us live. online. Join live. So in the chimene angawa tichokapo Yes. koma ya tiziko wherever will be Yes. tikhala tikuyankhulana. Mwakoma nonse and goodbye. Sally's Enterprise. We offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories: AirPods PRO, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops: Lenovo i5 8GB RAM 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. It's about time. Zima ndipweteka kulikoti kumwa mankhwala kapena ndimwe kapena pasi pamakhala kwakuti aloweka munthu kukumba bwenzi nitakumba kale kulowa pasi kutawa. Iweyo mfiti unapha amatu iwe so ndindani tikupha